Mae'n adydd i feddwl bod y problemau yn ein gwynebu yn ormod, ond dwi wedi dod i Caernarfon heddi i weld y ffordd y Mae Banc Bwyd yma yn ymateb i'r costau byw ac yr argyfwng i ni yn gwynebu. Rwy'n sydd yn ymuno am ei naw yw Mr Arwel Jones sydd yn gwirfoddoli yma yn y Banc Bwyd yn Caernarfon. Diolch yn fawr am y croeso. Pa fath o waith sydd yn digwydd yma? Wel, dyn ni derbyn archebion am bwyd, mae asiantaethau a mudiadau sy'n gweithio efo bobl sy'n mewn anghenion yn rhoi talebau i ni. Mae'r taleb yn cael ei anfon i ni gan amlan electronaidd, a wedyn mae'r tîm yma'n darparu pecyn bwyd sydd fel arfer ddigon i gadw rhywun i fynd am ryw 3 diwrnod. Dyna yn sylfaenol sy'n digwydd yma. Ac wrth gwrs, mae'n rai o bobl sydd yn dod yma, wel, mae'n rai sydd yn gallu ddod yma, so ydych chi'n delifro led yr ardal? Dyn ni'n medru gwneud. Mae well gyda ni os di bobl yn medru dod i fewn, achos fyswn ni'n rili licio hefyd cynnal sgwrs efo rhywun yng Nghymru di anghenion nhw, beth sy'n falle tu cefn i'r problemau maen nhw'n wynebu, i weld os dyn ni'n medru cynnig help pellach iddyn nhw. Ond os di rhywun yn methu, dyn ni'n medru cludo. Ac os di rhywun eisiau, dyn ni dal i gallu cynnal sgwrs ffôr efo nhw, ni a trio cael yr help pellach yna. So, just i trio ddeall beth yw'r problemau fwyaf, beth wyt ti'n profi yma? Mae yna gymlethdod o anghenion yn ymlygu hunan yn y banc bwyd. Dyn ni'n cael pobl sydd efo problemau efo alcohol, pobl efo camddefnyddio sylweddau ac yn y blaen. Ond fwy dyn ni'n cael pobl sydd just yn stryglo efo costau byw. Buddiannau ddim yn mynd digon pell, costau byw yn neidio i fyny, a dyn ni'n cael lot fwy o hynny nawr yn y goedden. Oes yna mwy o bobl sydd yn dod? Oes. Tys ydych chi'n gofyn wrth y tîm, fysa nhw'n dweud, dyn ni'n cael ambell i ddwrnod prysur, ambell i ddwrnod tawel. Pan ydych chi'n edrych ar yr ystadegau, mae'r ystadegau'n deud rhywbeth gwahanol iawn. Oedden ni'n edrych ar ystadegau 6 mis cyntaf flwyddyn. I gymharu ar adeg yma flwyddyn dwytha, cynnydd o 76%. A mi gawson ni sioc pan wnaethon ni weld y ffigur yna. Achos bod ni wedi dod falle chydig bach yn fwy effeithiol yn y ffordd ni'n gwneud pethau, a dyn ni wedi digymod efo hwnni bron iawn heb sylwi. Mae'r Eglwys yng Nghymru yn trio tynnu sylw at y ffaith bod mae'r costau byw yn cynyddu. Mae pobl sydd yn gweld y fideo yma, pa ffordd ydy yn bosib i ni cefnogi y gwaith yma? Mae hwn yn un o rhwydwaith o banciau bwyd. Ffindiwch allan lle di'ch banc bwyd lleol. Ffindiwch allan am brosiectau lleol sydd yn helpu pobl efo bwyd. Mae yna gynlluniau fair share o gwmpas lle. Mae yna gynlluniau i fwydo pobl a cadw pobl yn gynnydd. Please ffindiwch allan lle mae'r cynlluniau lleol na'r waith a cefnogwch nhw yn ariannol, cefnogwch nhw trwy wirfoddoli. Diolch o galon.